Aji la khobor koi dibo poila ase, the Ministry of Home Affairs khan pra tu hoile mohan Nagaland aro Arunachal Pradesh te aro bi AFSPA tu hoile 6 mahina nimite uthai dise koa ase. Etu tu 1st October pra loi kena aha 6 mahina aro bi AFSPA kunu tu hoile Armed Forces Special Powers Act 1958 ase. Etu koa ase. Mohan Nagaland te kunu kunu la district te aro kunu kunu laga police stations te ase. Etu sob tu hoile mention kurina ase. Etu sob na puribo, bishi lamba ase hoile bi bishi jaga te mohan Nagaland te bi etu AFSPA tu hoile aro bi aha 6 mahina nimite lagu hobole ase. Government of Nagaland pra Supreme Court logote Tuesday te koise koa ase, Nagaland laga sob major tribes aro minor tribes khan pra tu hoile kuntu maiki khan lote one third reservation dibole la concept ase, etu ke manjur hoise ena koa ase. Kuntu pra tu hoile recently State Assembly te kuntu Nagaland Municipal Bill 2023 introduce kurise, etu ke rasta khuli di ase, etu nimite rasta khuli di ase ena koi ase. Government pra koise koa ase, etu tu hoile Nagaland laga major aro minor tribes laga heads khan logote kotha kura pichete etu la process tu possible hoise ena koa ase, aro sob manu pra maiki khan lote one third reservation dibole laga concept ke manjur hoise ena koi ase. PM Modi pra etu Sunday 1st October tu hoile India pura te saf safai kura laga din announce kuri dise, Nationwide Cleanliness Drive. Etu din te India pura te saf safai kuribi koina. Hoile bi etu la opor te Nagaland Baptist Church Council khan pra tu hoile koi ase, hoi PM Modi pra etu India pura saf safai kuribole aro India pura te enika saf safai kuribole la din ola tu khushi ase, appreciate kuri ase. Hoile bi Sunday din te tu hoile thik nahoi ena koa ase. Christians khan nimite Sunday tu khali chuti hi nahoi, kam khotom kurina rest kuribo enika hi nahoi, hoile bi worshipping day ase. Moikhan prarthana kura laga din, Ishwar ke mahima kura la din ase. Etu nimite etu din te eneka social work kuribole, saf safai kuribole koa, etu tu moikhan namanibo eneka koa ase. Aro NBCC khan pra tu koa nishina etu bhal initiative ke khushi pai ase, acknowledge kuri ase. Hoile bi tahan la bhitor te churches khan thakia khan logote koi dise koa ase, etu laga din tu Saturday nahole Monday lobole koise koa ase, instead of Sunday, Sunday nahoi kena. Aro etu la opor te the Phom Baptist Christian Association khan pra bi Phom community aro Naga Christians khan logote etu Sunday din te tu kam nakuribi koa ase. Tahan pra koa ase, Sunday pra alawa government khan pra ki koa ase etu ke manibo, cooperate kuribo. Hoile bi Sunday din te tu ena kam tu nakuribi eneka koi ase. Report hisab te koa ase, Mhathung Yanthan, Advisor for Agriculture pra koise koa ase, etu Wokha te Chak Elephant din te koise koa ase, Nagaland government khan pra government laga employees khan, government laga job kura khan, nokri kura khan ke tankha bi dibole naparia. Etu tu hoile shame, etu tu ekta sorom laga bi ase ena koa ase. Hoile bi tai koise koa ase, etu state government khan tu hoile khali center pra ki poisa di ase, etu hi use kuri ase, aro etu pra hi etu tankha khan bi di ase, aro alak alak program khan, alak alak development khan kuribole lagi ase. Kile mane state tu hoile iman earning nai, etu nimite ase ena tai koise koa ase. Aro itia Nagaland te 70,000 nishina unemployed registered ase koi, bhabi sabi. 70,000 Naga chukri chukra khan nokri napai kena ase koa ase. Aro tai koa ase, etu aro bhal para koise koile 1 lakh tak bi bunjibo eneka koa ase. Etu nimite tai business kura khan, entrepreneurs khan logote koise koa ase, etu innovative thakibole, creative thakibole, aro alak alak rasta te para poisa kamabole bisaribo nimite. Manipur te ja 4 mahina para bishi dangor jhamela hoina aha tu moikhan sob manu jane ase. Hoile bi ja 1-2 hafta te aro normalize hoina aha laga moikhan khobor huni kena ahi ase. Aro bishi dangor jhamela report na hua tu moikhan huni na ahishe. Hoile bi ek din dui din age te kuntu internet khuli dia pichete, etu normalize hoi ase koina internet, mobile internet khan tu khuli dishe. Etu pichete sob manu la phone te internet thaki ase tu, tahan ki share kuribole napari na thakishe poila, etu bi share kuribole paria hoishe. Aro eneka te duijon Meitei laga ekta maiki aro ekta mota, etu students khan, taijon kuntu July mohina te haraishe koishe, etu taijon muria laga dead body laga noksa tu hoile internet pura te phelaishe. Etu piche te aro Manipur te bishi dangor jhamela olai jaishe. Etu students khan para bi Chakhali Prosom para aro protest kuri ase, aro Manipur laga government logote question kuri ase, etu duijon Meitei morai dia laga opor te, aro jawab dibi ena koise, aro kile government para etu jhamela tu iman deri rukhabole pare nai, etu khan hudi ase. Eneka te report hisab te koa ase, Manipur laga government para tu hoile students khan ke jawab nadi na, students khan la question ke avoid kuri kena ulta schools khan hi pura bon kuri dishe koa ase. Etu 29 aha kali Friday tak etu school khan tu hoile bon kuri di ase ena koise. Aro etu jhamela hua pichete aro internet khuli dia tu aro bi Chakhali para bon kuri dishe eneka hoi ase. Aro etu duita mura la opor te internet te noksa khan share kura sat sat CBI khan para inquiry kuribole shuru hoise koa ase. Aro etu la case tu hoile CBI pra luishe koa ase. Hoile bi etu laga against te ITLF, Indigenous Tribal Leaders Forum laga Women's Wing khan pra jakali Wednesday din te Churachandpur town te protest kurishe koa ase. Tahan pra tu hoile etu ke against kuri ase. Kile? Tahan pra koa ase, etu Kukis khan logote bishi rape khan kuria, galat kuri dia, morai dia, eneka bishi hoishe. Hoile bi CBI pra eneka inquiry immediately lua hi lua nai, prompt action lua nai. Hoile bi aji hi kile etu CBI khan pra tu hoile etu prompt action lobole kuri ase? Etu Kuki maiki khan, tribal maiki khan ke naked kurina loi kena birai ase, rape kuri dishe, morai dishe, bishi injustice kuri dishe. Hoile bi CBI khan pra eneka action lua nai. To kile aji hi ena loi ase? Kile iman selective ase CBI khan laga action tu, eneka tahan pra against kuri ase. Aro Manipur entire state khali 19 specific police stations etu khan hi exclude kurina Manipur pura tu hoile disturbed area declared kuri dishe koa ase. Aro jakali Thoubal te mob khan pra tu hoile BJP laga mandal office bi jolai dishe, bia kuri dishe, eneka koi ase. Aro Manipur la CM pra koa ase, Churachandpur te 27 companies of security forces khan tu hoile dhalishe, eneka koi ase. Etu jhamela hua etu ke rukhabo nimite aro kun khan etu te involve ase etu khan ke dhuribo nimite, eneka koi ase. Aro etu nisina Manipur te ja ja mohina pra bishi dangor jhamela hoi kena ahi ase, bishi manu muri ase, aro bishi manu logote injustice, anyay hoi ase. Hoile bi center aro state government pra etu ke rukhabo napare. Etu nimite 22 UK laga MPs khan pra tu hoile British government logote urge kuri ase, etu India logote FTA talks kura tu hoile rukina rakhibi, ena koa ase, kotha nakuribi, agia najabi. Etu Manipur te jhamela hua tahan control kuribo napare aro rukhabo napare nimite ena koi ase. Aro Manipur te jhamela jala opor te India laga External Affairs Minister S Jaishankar pra tu hoile koishe koa ase, center aro state government tahan pra mili kena Manipur te normalcy anibole kam kuri ase, ena koise. Hoile bi tai koishe koa ase, Manipur te jhamela ja tu hoile migrants khan la bi problem ase koa ase. Yani alag country te pra Manipur te ahina thakia migrants khan, etu khan pra bi problem create kuri ase, aro etu khan bi mili ase etu laga jhamela te, eneka koishe koa ase. Aji la khobor iman ta thaishe, moi apni rati laga episode te log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te ja time te bishi hushar kuribi. Aji apni din tu bishi bhal pra jai dibole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.